историхьа муха ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахьа и белхаш кӀезиг бина бу, Таймия хьалоцур вай, я шайх Мансур хьалоцур вай, я цул хьалха хилла волу Ших Мурза Коцкий, Аухера волу, и хьалаьцча кхин верг. Цу тӀехь бина болу белхаш дукхахберш оьрсаша бина бу. Уьш хьалха совет Ӏедал долчу хенахь цара лелийна белхаш бу уьш. Нохчаша шайх Мансурах лаьцна шиъ-кхоъ книга ю, амма тахана хьо хьаьжча уьш цхьатерра ю шаьш. ТӀаккха Тайми Биболат хьаэцча, иза совет Ӏедал долчу хенахь Колосов бохуш вара, Ӏилманча вара иза, университетехь, исторический факультетехь. Цо язйина цхьа жима книга ю иза. Иштта кхин цул тӀаьхьа совнах баьлла, бина болх бац таханлерчу дийнахь. Цундела кегийчу наха, чохь, интернет чохь дӀаса дукха дуьйцучу хенахь муха ду, хӀа, и гӀазкхиш вохкавелла вара, и дика вацара, и нийса вацара, цуьнах вай я турпалхо вара, я къонах ву ала йиш яцара олий, иштта цхьацца хӀумаш дуьйцу. Иза церан бехк бац, и бехк Ӏилманчу нехан бу, хӀунда аьлча цара шайна хууш дерг вахь ца диллина дела, цара долуш дерг кхета ца дина дела. Тайми Биболата хазнех санна йоккха киртиг дӀалаьцна цо вай историхьа, йоккха киртиг боху ду хьуна, иза 32 шарахьа ша ву бохуша хьалха ваьлла лелла стаг ву. ТӀаккха къоман хьалха ваьлла лелла стаг ву иза. ГӀазкхи эскарна дуьхьал лелла стаг ву иза. 32 шарахьа иштта лелла таханлерчу дийнахьа пӀелгаш тӀехь багар бан оццул дукха нах ма бац вай. Вай юьйцучу ханна иза Россия Ӏедал, Россия эцхьен импери нохчийн махка чугӀоьртина йолу хан ю вай юьйцург. Иза 30-гӀа эзар шо хьалха долочу хенахь эцхьен юкъаваьлла ву иза. Масала, Тайми Биболат ша вина билггал хууш дацахь, амма къастийна таханлерчу дийнахьа 1776-гӀа шарахь вина олуш ду. Тайпана билто волуша, Илсхан-Юртехь ву олу, цигара вара иза олу, но цига вахь веана вара иза. Церан цуьнан доьзал вахь баьхкина бу. Ша эцу хан чохь мелла я эцу Билтахь лакхахь лаьмнашкахь хиллехь, я Билтой вахь баьхкина Шела, тахана Шела кошт ю иза, цигахь дуккха хилла тахана я йоцуша ярташ ю. Масала, Илсхан-Юртан уллехь, Ойтаран уллехь, Шелан уллехь хилла йолу, 30 хилла йолу ярт тахана йоцуш, цундела вай цхьа цӀераш яьхча дукха болчарна хуур дац уьш. Иштта эцу хан чохь вахь веана, эцу хан чохь, ас ма-аллара, шайх Мансур хьалаьцна ву, шайх Мансур дӀавигина ву. Цо бина болчу балхана юхабевлла уьш, гӀазкхи эскар юхадаьлла, юха нохчий чу гӀорта ца дехьа, 16 шо доккху гӀазкхаша. 16 шо даьллачул тӀаьхьа, дуьххьара шайх Мансурца дуьхьало йинчул тӀаьхьа, юха чу гӀоьртича, царна дуьхьал ваьлларг Тайми Биболат ву. Тахана тӀаккха вай иза кхечу кепара дийцича нийса ца хуьлу, вай волуш верг хӀара ду, важа ду аьлла, къасто дезаш ду. И гӀазкхашца болх бинера, гӀазкхашна дехьаваьлла боху, иза хаа дезаш ду, муха хилла аьлла. Масала, хӀинца хьаоьцур вай дуьххьара и вовшахкхетар, цуьнан кхин цхьа хӀума ду иза, вай нохчех бӀаьчо хьаоьцу вай, шайх хьаоьцу вай, кхин верг вай хьаэцча, царех хӀора эца гӀазкхи махкара веана волу командующий, эцхьен Кавказский, отдельный Кавказский корпус олу цунах, цул тӀаьхьа Кавказский армия алара цунах, Кавказский линия олу цунах, массо а кепара даржанаш ду церан, бен дац, амма хьавеана волу, и санна волу, даржехь волу стаг хьавеача, цаьрца массаьрца вовшахкхеттарг Тайми Биболат ву. ХӀун дан воьдуш хилла иза? ХӀун деха воьдуш хилла иза? Шайн дахар алсамдаккха воьдуш хилла иза? Я шайн доьзална цхьа жимма привилегиш езаш, оцу хӀуманна тӀехь араваьлла вара иза? Цхьаллига цхьа хӀума таханлерчу дийнахь гӀазкхи кехаташ долуш ма дай, уггар хьалха цара я хазахеташ яздийр дара иза. Цхьаллига цхьа хӀуманна тӀехь шайна капек ехна стаг вац иза. Ша воьдучу хенахь, масала, Гудович дуьххьара вовшахкхетачу хенахь, 1807-гӀа шо ду моьтту суна иза вовшахкхетачу хенахь, иза барт бан воьдуш ву. Барт муха бо цо? Къоман юкъахь тӀедогӀуш долу гӀазкхи эскара тхан махка ма гӀертахьара шу. Тхан махка шу ца гӀиртичхьана, тхо шуьца маьрша дехар долуш къам ду шуна. Тхо шуьца цхьа а дов дезаш дацара, тхо хӀумма а дацара. И стаг переговорашка вахана ву, маслаӀат дан вахана ву иза. ТӀаккха цунна звани еллера, кхин ерг еллера, и сецча, цигахь ша волччохь сецча Гудовичас кхайкхийнарг хӀун ду, тхан паччахь императорс хьуна реза волуш, шаьш хьуна капитан лур яра, шаьш хьуна шорта ахча а ло, хӀора баттахь 250 сом ду моьтту суна. Цу хан чохь 250 соьмах дукха хӀума эцалуш дара. Хьаоьцур вай хӀинца цхьана соьмах, оцу хан чохь говр йогӀу хьуна, бежан догӀу хьуна, адам духкучу гӀазкхаша вайн ма-хаъара, оцу хан чохь шайн адамаш духкуш бара уьш, цунах доккхуш дерг копейкаш бен ца хилла, стаг валахь, зуда ялахь, кхин совнах ца хилла, жӀаьлин мех бен ца хилла церан уьш. И ахча шорта ахча ду иза баттахь луш долу ахча. Цунах реза ца хилла иза, хӀунда аьлча иза декабрь баттахь вовшах кхета иза, массо а хӀума лур ю олу цунна, массо а хӀума дийр ду олу цунна, но хьо ван а вахана, хӀан-хӀа, со реза вац, со дӀа а вахана, хьуна дуьхьал тӀом бан воал аьлча, и дӀахоьцур ма вац и. Цо дика ду тӀаккха, вай барт хир бу, цунна тӀехь ша реза ву, олий, уьш цхьа жимма мал бой, ша бохучун ша хӀара ма ахча дезаш хилла олий, цу тӀехь а доккхий, оцу гӀазкхаша, и Ӏеха а вой, иза нийсса бутт балий, махка дӀавоьду, нохчийн махка дӀавоьду иза. Юха оцу нохчийн махкахь оцу гӀазкхаша дуьхьал а е, царна дуьхьал а ваьлла, тӀом бо цо. Цул тӀаьхьа уьш масийтта вогӀу уьш, командующий Кавказской линии эр вай, церан хьалха бевлла эпсарш, кхиберг уьш хьаоьху. Цаьрца цхьаьна вовшах кхето, иза и хӀума до цо. ТӀаккха Ермолов волчу хенахь, мелла цӀе воккхуш верг Ермолов волу дела, Ермоловна а лаьа цуьнца вовшах кхета. ХӀунда лаьа? Ермолов хуьлу иза, я цул хьалха хилларг хуьлу иза, я Гудович тӀера дуьйна, Цицианов тӀера дуьйна вай хьаэцча, муьлхха командующий хьаэцча, цара уггар хьалха цӀе йоккхуш йолу стаг Таймиев боху. ХӀунда йоккхуш ю цара цунна? Кхин оццул чӀогӀа шайна и везаш хилча, шаьш цуьнца барт бан лууш хилча, махкана хьалха ваьлла хила ца веза и стаг. Цуьнан цхьана кепара оцу махкахь цхьа хӀума лелош хилла-кх иза, цӀе йолуш хилла-кх иза, нахана везаш хилла, нах цунна тӀаьхьа хӀуттуш хилла-кх иза. Ца хӀуттуш хилча, цара хӀунда ловзуш ву иза? Цара хӀунда воьхуш ву иза? Цара хӀунда боху цуьнга хьан вола, вовшах кхетийта, шаьш хьуна дарж ло хьуна, шаьш хьуна хӀара ло хьуна, ахча ло хьуна, кхидерг ло хьуна. И хир дацара аьлла хета суна, хӀунда аьлча цуьнан шайн цӀе яцахьара, а цӀе цо царна дуьхьал леташ йина цӀе ю цуьнан иза. 1832-чу шарахь имам Хоржа вовшах кхета, Бачи-Юртехь ду моьтту суна, я Морта-Па дуьйцу моьтту суна, вовшах кхаьчча цигахь къоман массо а векалш вовшах кхетий, цара шаьш имам хоржу, тӀаккха эццахь хьалха ваьккхинарг Суьйлийн-Махкара Махьмад вара. Цо бохург хӀун дара, вай гӀазкхи тӀегӀоьртина хилча, церан бух ца даха, вай массо а эцу лахахь Ӏаш волу стаг Теркйисте дуьйна хьала а гӀаьттина, лаьмнашка дӀаваха веза бохура. ТӀаккха цунна тӀаьхьахӀиттина йолу тобано иза тӀеэцнера. Бейбулат, Тайми Бейбулатца эцу съездехь цо кхайкхина хӀун дара, ша реза вац, вай хӀунда боьлхуш ду лаьмнашка хьала, хьалха до татараш, монголаш тӀебаьхкинчу хенахь хьала а дахана цигахь 200 шо даккха деза вай, хӀинца тахана хӀара мохк юха царна Ӏад битина, хӀинца оьрсийн эскар ду иза, царна Ӏад а битина, вай хӀунда боьлхуш ду, ша реза вац, ша аша нах санна иннекъ тӀеэцахь, ша дуьхьал хир ву шуна олий. И эцу тобане дӀаволу. ТӀаккха цуьнан тӀаьхьахӀоьттина йолу тоба, и санна ойла еш йолу тоба, иза Гемчигахь цӀе йоккхуш, эцу хан чохь махкахь вовза а вовзуш, веза а везаш, Афка олуш, имам тӀехь хоржу иза, 24-чу шарахь хоржу моьтту суна иза имам. Иза хьала цо векал ваха тӀаккха Тайми Бейбулат. Ша ахь бохучунна реза ву хьуна, ша хьуна тӀаьхьа хӀутту хьуна, вай тахана дуьхьало ян еза, дуьхьало вай эскарца бен тахана ян йиш яц олий. ТӀаккха эцу хӀуманна хьалха а волий, 1924-чу, 25-чу шарахь хазне санна эцу махкахь и шадолу адам меттахдоккху. И шадолу адам меттахдоккхий, Ермоловс цул хьалха 18-чу, 16-чу шарахь хьавар нисло цунна, 18-чу шарахь дуьйна бен кхин шайн дешнарг дан волу ца ло Ермолов. Но эцу хан чохь дуьйна, эцу 24-чу шо кхаччалца, 1824-чу шо кхаччалца хилла йолу эцу заман чохь цунна хьан мел яьккхинарг, цо мел динарг цаьрга юхатохало. Ермолова эцу хан чохь юха цунна тӀевоьрзу. Вовшахкхетийтахьара, вайшинна барт байтахьара, ша хьуна массо а ма лур яра, ахь хьалха тешнабехк бинера, ахь хьо хьалха иштта тхуна хӀаъ аьлла дӀаваханера, оха хьуна хӀара динера, важа динера, но ахь тхо тӀе ца ийцира, барт хилийта олу. Ермолов хазне санна эцу хан чохь шайн гӀазкхашна, шайн оьрсашна, шайн эцу цигахь болу тӀом беллачара цӀалиг цӀа дика цӀе йоккхуш хилла стаг вац, хазне санна боьха цӀе йоккхуш стаг хилла ву иза. Амма цунна а хаьара, цуьнца барт бан безий. ТӀаккха и барт церан гӀуллакх ца хуьлу, и эцу хан чохь и адам меттахдоккху цара. И меттахдаьккхина долу адам восстание эр ду вай таханлерчу дийнахь оьрсийн маттахь даьккхича. И восстание эцу шина шарахь цара хазне санна дукха зе до гӀазкхийн эскарна. ГӀазкхийн эскар соцу. ГӀазкхийн эскар эцу хан чохь кхидӀа дуьхьал даха аьтто боцуш, саца а соций, шаьш болччохь дӀа а хӀоьттина, дуьхьало ян еза вай, кхин вай дан хӀума дац олий, эцу хьоле баьхна цо гӀазкхий. ТӀаккха иштта и хьал ду, иза, и хьалхаваларий, эцу имам Афкаса, цунна тӀе, цунна и декъалварий, цунна улле а хӀоьттина, и цунна накъост хиларий. И цул тӀаьхьа Паскевич волчу Ермолов дӀа а ваккхий, гӀазкхий паччахь реза ца хуьлий, цуьнга кхидӀа хӀума далуш дац, кхин пайде вац хьо олий, дӀа а ваккхий, цуьнан метта Паскевич воуьйту цара. Эс Паскевича вовшах кхета Таймин. Юха цо ша капитан ло олу цунна, юха ша пенси ло хьуна олу цо, массо а хӀума олу цо. Иза Эрзурум олучу цига гӀала дӀа а кхойкхий, цигахь вовшах кхета, вовшах муха кхета? Ца веана, Таймин бив болу цхьа стаг тӀаьхьа а хӀоьттина, тӀаьхьа хӀоьттина 30 стаг волуш, ша санна нохчий массо а герзанца ван а вогӀий, цуьнца вовшах кхета. Юха цо дуьйцуш дерг хӀун ду, шайн пенси ло бохуш къамел ца до цо, хӀунда аьлча эцу кехаташ тӀехь хьагуш долу сурт таханлерчу дийнахь гӀазкхаша дуьйцург цхьаъ ду, Таймин бив болчо дуьйцург кхин ду. Цхьана кепара цуьнгара хьо сацийна ву, я оха дӀавохуьйтур вац ала, и ца товша, цара цунна дезарг хӀотто гӀерташ, цунна дезарг дан лууш, Паскевич чӀогӀа цхьа гергарло леладо шаьш бохуш, парадаш еш ший, танцевальный цхьа хӀу ю, цига кхойкхуш ший, хӀу ю, шен цхьа шайн суьйренца вовшах кхаьччахь, и кхайкха гӀерташ ший, Таймин бив болчо и хӀума тӀе ца оьцу. Цигахьа цуьнан нахала валар боху дона, Пушкин, цо нахала доккху цуьнан хьал, цо ша иштта леррина и веана аьлла хеза, и ган веана вара ша, Кавказехьа и санна цӀе йоккхуш стаг вац, таханлерчу дийнахь Гроза Кавказа олий цӀе ю цуьнан. Кхечара олуш дерг славный Бибулат алара цунах. Славный, хаза вуй, дика ву бохург дацара, чӀогӀа хилар, сийлахь ду бохург дара цуьнан иза. Иштта и цӀераш техкина стаг вара иза. Начальник штаба Кавказской армияхьа Тифлисехь болх беш волу Радожевский ву бохуш ву цуьнан иза. Эцу накъосто яздо, шаьш дукха эпсарша, цуьнан и веана аьлла хезча, ша-ша, шайн бахьана доццушехьа и ган гӀерташ, цхьана геннара и гур вац те бохуш, цхьацца и хӀумаш лоьхуш, ца шаьш долхар бах цига, и Паскевич волчу. Цига вахча цуьнга хьажа гӀерташ дац. И гичи оццул товш хилла царна, оццул хазахеташ хилла царна иза, оццул цӀе йоккхуш волу стаг шаьш долчу веана хилча бохуш. 1831-чу шарахьа иза, тахана Дагестан мохк бу иза, Ташкичу олуш, эцу хенахь чохь нохчийн юрт ю иза, Ташкичохь цигашхула шайн эцу юртара ара а ваьлла, воьдуш шайн гӀумкий инарла вац иза, гӀумкий эла вара иза, цуьнан шайна вовшах хьал хилла волу, цуьнан кӀант го-кх цунна. ТӀаккха и вовшах кхаьчча, Таймин бив болчо, масала, тӀехь туху цунна, иштта хьо хӀара дуй, важа дуй аьлча, гӀумкий шаьш бистхилар нисделча, цо олу, оццул чӀогӀа хьо хеташ хилча, эцу гӀумкичуьнга боху цо, оццул чӀогӀа хьо хеташ хилча, хьо хӀун деш ву хӀинццалц хьайн дех дӀа ца доькъуш? Хьан да вийнарг ма генара стаг вац хьуна олий, цуьнан эцу гӀумкичунна шалт хьаладоккху бах цо. ХӀара ду хьан ден шалт олий. ТӀаккха эццахь Таймин Биболатана уллехь стаг воцуш, вукхунна ша хьолде стаг хилар терра шайн гонахьа кегий нах баьхна араваьлла волу иза. Цо тӀаккха, гӀазкхаша яздинарг ду вай дуьйцург, вайгара дац иза. Цара боху, тешнабехканца иза вер нисдина олу цара. И вийча, хӀинца иза ГӀумкичо вуьйцу иза, эла да ву, церан хьолда царах ву иза. И волушшехь, эцу Паскевича Петербурге кехат дохьуьйту, иштта и вийнарг ГӀумки ву, таханлерчу дийнахь боккха кхаъ хилла-кх царна олий дац, вай шайна хилла бохург ду и боккха кхаъ. ТӀаккха гӀазкхаша и вийча кхаъ хуьлуш, и вийча хаза хеташ хилча, и вийча шайна юкъара боккха бала дӀабаьлла аьлла хеташ хилча, вай мах эцу стага хила ма беза, хӀотто беза аьлла хета суна. Дехьаваьллий, сехьаваьллий ца бохуш, и вахара, цига вахар ца Ӏаш, Иране вахана иза. Туркойн махкахь волу османский султаница барт бан гӀиртина иза. Иранский шахца барт бан гӀиртина иза. Гонахьа долу къаьмнашца барт бан гӀиртина иза. Барт бохург ду, гӀазкхашна дуьхьал барт бан гӀиртина иза. Ца гӀиртина шайна хӀума езаш, шайна цуьнан вахар таханлерчу дийнахь хилла эцу хенахь чохь иза гӀазкхаша хьабохург ду, чу вахча, поппарех дина, жима цӀа доцург, кхин хӀума долуш стаг хилла вац, я даьхни ца хилла цунна, я латта ца хилла цунна, я цхьа хӀума ца хилла цунна. Иза дӀаволлар Илсхан-Юртахь нисделла ду, амма Илсхан-Юрт тахана хилла йолу, тахана йолуш йолу Илсхан-Юрт йоцуш, Илсхан-Юрт цхьа жимма лахахь хилла ю, Курчалойн мелла сехьа, Курчалойн некъаца сехьа хилла ю иза. Цигахь таханлерчу дийнахь Курчалойн Илсхан-Юрт юкъахь дӀатесна лаьтташ кешнаш ду, цу юкъа ваха а ца ло, цхьа гуьйранций, Ӏайбе ца вало цигахь, дукха хьал даьлла, къухаш и хӀума долу дела. Цигахь эцу кешнашкахь дӀавоьллина таханлерчу дийнахь цуьнан чурт ца хууш висина, иштта къоман хьалхаваьлла лелла, вовза а вевзаш, гӀазкхашна дуьхьал волуш, гӀазкхашна веза а ца везаш, но нохчаш тахана тергал а ца веш, висина Таймин Биболат ву-кх вай.